Togo Info, le Togo à votre portée. Masi nɔame nɔvi todzinɔtɔ mi le masi nɔame be wɔna me ŋgblẽ na mi ame ke mia xɔ egbea apenɔ Isabelle Avegawi Weze. Yo. Leko axɔmetɔ. Fo Ferdinand. Oya, ŋɖe kuku gã ɖe na wa ɖe nɔ nɔ yɔ manavia dze ŋkɔ. Manavia. Manavia. Oh, manavia etɔ etɔnye esɔ manavia na enɔna veve ɖe nam ŋutɔ. Ahan dɔka ne mia kɔ. Atse ŋkɔ nya ye wa. Atse ŋkɔ. Ɛhɛn kegbe Isabella va kpe. Ah, manavia le veve ɖe. E le veve ɖe. Kɔ lɔna tɔ be nya gbɔntɔ wa. Ɛɛ etsa lɔna tɔ nya. Kɔ ee todzinɔtɔ mia se be Isabelle Manavi Amegãvi alo Manavi Isabelle. Mana yɔ Manavi adzi ŋkɔ. Eye wa. Ahan fifia. Míaƒe ŋgba va kpɔ mía nyi tutu gbɔn le va Nana FM dzi ma ɖe mɔ na na do gbe ne todzinɔtɔ. Akpe ŋdzi be ma awɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ ma do gbe ne Nana FM be todzinɔtɔ Togo dukɔa kekem. Ma wɔ mɔnukpɔkpɔ ŋuti dɔ tsã ke enyi be tutu gbã ye mo le va emɔ ɖe nu le epe yeye ke me mi dze ya. Ma wɔ mɔnukpɔkpɔ ŋuti dɔ ma do epe yeye be dzɔgbenyɔe ne Togovi ɖe sia ɖe afi ɖe kpekpe ke elea be tɔhonɔ ne ve mía nu ne basɔ yebe yayra kudo yebe situwo kpatakpatakpata asɔ nyi dome na mí be epe ya mea ne ba nyi dagbe be pe ne Togoviwo kpata. Mu le biɔ lãmesẽ ne lãmesẽ gbe le mía si kpɔa tɔhonɔ ŋutɔ la sɔ enukpɔtɔewo kekem la sɔ kpe ɖe eŋuti na mí ke le nyi dzidzɔe kpɔkpɔ ke le nyi fafa tu ke le nyi ame be dzidzeme ke le nyi nyɔ na ela sɔ nu yɔ kpata asɔ kpe ɖe eŋuti na mí lo. Pe yeye be dzɔgbe nyuie ne nɔvi nye Togoviwo kpata lo. Ŋdi be ma do tafla tsɛtsã ne Nana FM be etodzinɔtɔ kpata be a balixɔa me mi ɖoɖo ya. Ekpe ɖe le lé ŋkpɔa bɔa mi la dze agbagba mi la wɔe ɖo ɖe be enya ke mi sɔ va be míava dzro nu me ya wola se kpe lo vɔa woado tafatsɛ mado tafatsɛ nɔ ne gbea mu le eto nyuie ɖe oa be a ekpea eye na ye egbea dzodzo nam nenea lo vɔa mi la wɔe ɖo ɖe lo. O ŋka ɖe dzi be gbea ɖe ke be le toa todzinɔtɔ la se nya enuwo me la kɔnɔ. Ɖe kpoe ŋdza sẽ ŋu si gbea ɖe ke be nɔna edziedzi o vɔa egbea mawu ŋutɔ ebe ekpea na be egbea me ŋutɔ le bɔkɔ. Ke nyi be akɔdada be nyawo mi dza gblɔa ŋdza biɔ be ɖe ɖeke campagne be nya le yi ɖo le mia gbɔ ma. Awo tugba mi kpɔtɔ campagne dzi ha ɖe o ɖe. Vɔa wòkpɔ be míawoa le ANC dunyagblɔha mi si gbe leke ame sia ame nye nene. Mi mu nyi dunyagblɔha ke tɔna te be akɔ ne va vɔ ke gbɔe ne mía awɔ míabe dɔ. Wòle be woa ke gbɔ la va aɖo azã ŋutɔ tsã eye wola va yɔ be woava da candidature ɖewo ɖe koetɔ keke woa míɔ ya edɔ dzi kpo mi le. Wola kpɔ be susu wɔe na bena mi yi nuto ɖewo me. Míabe amegãtɔ aƒetɔ Jean Pierre Fabre ŋutɔ wɔ mɔnukpɔkpɔ ŋuti dɔ yi va kpɔ míabe structurewo míabe edɔwɔƒe sosowo le egbeawo dzi ke ŋgbɔxɔe míabe bureau national be amedɔdɔ tsã wole gbea dzi fi dze ke mle ƒo nuƒo ya wova kpɔtɔ le edzi míabe ɖekadzeviwo kudo tugbedzeviwo míabe jeunesse tɔwo woahã wole wole wɔ meeting le kɔɔ me le wɔ parti politique be dɔ ke gbe nyi dɔ da si wogbe wɔna be enumekuku kudo ame tutuɖo nana hameviwo wa míami le wɔ xoxo ke ŋgbɔe akɔ be nya va magblɔ bena edɔ ya dzie mi le ke ŋgbɔe ne campagne ŋutɔ va ɖo eme vɔ keke o miatɔ mi kpɔna be campagne ne ɖo eme ya kpɔa a mi wɔnɛ leke mi la awɔe ɖoa vɔa magblɔ bena mi le dɔa dzi le ANC ame lo. Nɔvi todzinɔtɔ mi le ma si nua me bi wɔna me ne nua me ba kɔ nyuie ɖea mi ɖo la gã agblɔe abe ahadzi ahadzi ɖo tutugbã mía gblɔ be mi biɔ nyi gbe o dunyagblɔ hã biɔ zi geɖe be woawɔ edɔwɔƒe vovovowo nu ke mi yɔna be réforme institutionnelle wa nyi sɔa mi le biɔ condition ɖewo ke gbɔe ne ya akɔda edukpɔtɔwo be akɔdada be wɔna ba vɛ me míabe nyisɔa ko mawo ba lɔ doa. Wova trɔ asi le cour constitutionnelle la ŋuti. Ɖeke mi xɔ ɖeke be wɔna ɖo? Oh, mi xɔ nyuie ɖo parce que cour constitutionnelle va si. Mi xɔ nyuie ɖo. Oh, mi ma te xɔ nu mi ma oh ava fɔ nyɔ mi ma te xɔ nu wa nyuie ɖo ɖe. Cour constitutionnelle be nya ŋutɔ nya blibo bu ŋutɔ kura be gba hɛn gba va da ɖo nya dzi. Ɖo nu ke ŋuti nya le ese nɔ ke ye magblɔ mena unitɔ ŋutɔ be député ŋutɔ bɔ ɖo esewɔƒea me ye wobe yewo trɔ asi le se nɔa ŋutia. Gã me ke wotrɔ asi le ŋutia woɖo ŋku ewɔna se ŋva fi ye nene mi wɔ émission ɖe le fi ye nye nya ne français gbe me mi wɔe ɖo gã wa me mu nyi gbe me o ke mu ɖe nu sugbɔ me be leke wobe wotrɔ asi le nua ŋuti ɖoa tutugbã wotrɔ asi le ŋuti ke ye be to vo na leke ye CEDEAO be expert agblɔ be woawɔea enu ke tsɛ gba ku segede le enua constitution wa ke wotrɔ asi le ŋutia ŋutia ye nyi be article ame tɔn yewo sɔ yi député ŋutɔ be sɔ article sɔ kpe kakakakaka be nyi wòle be nyi 29 egɔ ye wosɔ 23 sɔ kpe ame tɔn ke dziɖuɖua sɔ ɖo ɖa ke COP me be dɔwɔwɔ mu yina ne mi gblẽ gã me sã emi yɔ ŋkɔ nɔ be cavalier législatif be enu ko wowɔ wa donc so kaka funu ke kpoa ye kpo ye magblɔ bena enu ko ŋuti wotrɔ asi le constitution mea egblẽa yem enu ke wɔ be gblẽa ye nyi be ne ma va va cour constitutionnel gbɔ ama nɔ gblɔ be ati aha 153.5 article 155 de le enua me sã ke le gblɔ bena ne cour constitutionnel la o la trɔe tsã be amewo le cour constitutionnel la me sã o la kpɔtɔ nɔ anyi kakakakaka na wòle be ke ye cour constitutionnel ye ya la va nɔ anyia leke be ɖoɖoa wowɔe ne dukplɔtɔ tsã be vlavo ne mi le dua me kaka ye etɔ be kuxi ɖewo va na bena dukplɔtɔ ba kɔa womu te de le esetia nu le gaƒoƒo ke me wola de le oa mu ye gɔme nyi be Togo dua ŋgbadza na anyi o donc dukplɔtɔa ke xoxo ke la dzo ke gbɔ la trɔ da akɔ yeye bua ela nɔ asikpia dzi kakaka ne dukplɔtɔ yeye bu va ke gbe be la va ɖɔ le teƒe neneke be le sewɔƒe me Assemblée nationale tiɛ wa Assemblée nationale ɛhɛn Assemblée nationale la san wa epi 5 ye nyi na mandat fifia wokɔe sɔ yi pi 6 epi 6 wa yome ne etɔ be ne etɔ be na epi 6 va yi vɔ ye ŋɖe le anyi be mi ŋutɛ sɔgbe ne wa da akɔ wa assemblée wa la nɔ anyi la nɔ wɔ dɔ kakakaka na gɛmɛ ke ye assemblée yeyea la va esɔ ya gbɔ be woawɔe ɖo de be na edua ŋgba tɔ te zɔzɔn ne ame ko lea woanɔ wɔe kaka ne gɛmɛ ame yeyewo va kpɔa ame ɖewo la kpasa ya enua la va article wa 155 wa nene be gblɔ so cour constitutionnel ŋuti sa ye wa be enua enu kewoe Assemblée nationale Sénat ma te ŋu wɔ wa Assemblée nationale be cour constitutionnelle egɔme be atsɛ ɖewo lea wosɔ na Assemblée nationale atsɛ ɖewo lea ela nyi Sénat tɔ bon atsɛ ɖewo le eli hasoso vovovowo tɔ comme Assemblée nationale ku Sénat woame evea ye tsana ye wowɔna nu ko yɔna be parlement wosɔ atsɛ sɔ na Assemblée nationale be so kaka gɛmɛ ke ye wola va ɖo Sénat ne womekpɔ ɖo Sénat vɔ wa be Assemblée nationale la gbe kpɔtɔ nɔ wɔ dɔ kaka ne wòle be ɖo Sénat be teƒe ɖo gɛmɛ va ɖo Sénat vɔa ke gbe Sénat la trɔ xɔ atsɛ wa le Assemblée nationale dzi ma de gɔme nyuie ɖe. Ne mo la se gɔme egɔme be Assemblée nationale la le esea mea Assemblée nationale le mia si. Sénat tsã ɖo la nɔ mia si. Va se gblɔ be ke Sénat ŋkpɔ le oa Assemblée nationale la nɔ assemblée be dɔ ku Sénat be dɔ. Ke gbɔe ɖoa enua yovo yɔ nɛ be okpɔ be nu yɔ wa ɖe ye dede me le gligbe. O gblɔ le français gbe me kɔa me. Bicaméralisme ye yo wosɔ ɖo nua me ɖe togbɔ be nya nye nɔna d'accord o be míaɖo assemblée míaɖo Sénat ɖo agblɔna bena assemblée ŋutɔ mi kpɔ le maîtriser nyuie ɖe haɖe míagba va ɖo Sénat sɔ kpe o ele c'est trop lourd. Par exemple le Sénégal la woɖo assemblée ɖo Sénat sã Sénégalais wa wonyɔ be funua wo pratiquer la démocratie hohohohoho ke gbe mía mi va wɔ Sénégalais ko pratiquer kaka wova kpɔ bena ele lu wu nu ekpɛ na yewo wu nu Afrika be dzo wu nua wova supprimer wa be Sénat. Sénat gba le Sénégal sisi o. Enua assemblée ɖeka kpe le. Vɔ mía ya ese ko wɔa sãtɔ wa tsã Sénat nɔ eme vɔa womeɖo Sénat kpɔ kakakaka ye ese xoxoawo gba va to enyi sɔa wogba trɔ sɔ Sénat sɔ da ɖe ke. Donc esea le gblɔ be comme bicaméralisme ye egɔme chambre ame eve ye le mía si, Assemblée nationale kudo Sénat, be ne Sénat wo mu ɖoe oa, Assemblée nationale la nɔ wɔ chambre ame eveawo be dɔ. Wòle kpɔe. Donc ne mi trɔ va mi ɖe ya gɔme vɔ ye mi trɔ va Cour constitutionnelle be nya dzia, eye le gɔme ye le nyi be le Cour constitutionnelle be sɔsɔ me woa, ame vovovovowo le kewoe wola nɔ sɔ wola sɔ ame ɖɔ sɔ ɖo ɖa Cour constitutionnelle la. Ameawoe nyi mekɛwo. Tutugbã míagblɔ be Cour constitutionnelle la, agbetɔ ame asi ɖekɛ ye sia gblɔ. Neuf. Article neuf personnes. Article 100 de la Constitution gblɔ be neuf personnes ye la nɔ nua. Ame eve dukplɔtɔa la na ame eve. Wobe le ame eve ke dukplɔtɔ la na wa, ame ɖeka eɖo la nya ese, eɖo la ɖo expérience professionnelle, expérience en matière juridique ou administrative. Donc dukplɔtɔ le na ame eve. Assemblée nationale tsã la na ame eve. Sénat la na ame eve. Keŋgbɔe wola sɔ ese kodzoɖotɔ, magistrat, juge ɖeka ke ye Conseil supérieur de la magistrature la sɔ ɖo ɖa Sɔ ke ɖo ɖa. ye ela ɖo dɔwɔwɔ au moins eƒe 50 egɔme la nyi juge a, la kpɔ ƒe 50 tete nɛ. Keŋgbɔe wola sɔ lawyer, avocat ɖeka ke ye Ordre des avocats tsã la sɔ etsã ɖo la ɖo ancienneté le Ordre des avocats me ke la nyi eƒe 50 tete. Keŋgbɔe titsa gã ko wonɔna université a Professeur ko wa. Professeur ko fiɔna se ko wɔna droit ko fiɔna droit wola sɔ ame ɖeka le funu tsã no hlẽ kekea ele ame asi Ame asi ɖekɛ. ɖekɛ. Cour constitutionnelle le yia ko le ɖo fifia ɖe egɔme nyi be dukplɔtɔ sɔ ebe ame evea sɔ ɖo ɖa. Non, mais Sénat tɔ ele manqué. Ɛhɛn, Assemblée nationale tsã sɔ ebe ame eve ke sɔ ɖo ɖa. Sénat tɔa ele manqué et chercheur et noa et droit tɔ wosɔ wobe ame ɖo ɖa. Magistrat sɔ wobe ame ɖo ɖa, avocat sɔ wobe ame ɖo ɖa. Sénat tɔa ye le manqué fifi. Okpɔ be san wa article 155 le gblɔ ne ɖe be ketɔ be eke gbalẽa Assemblée nationale fifia mo ame eve be ɖe dza sɔ ne Assemblée nationale sɔ ame eve Assemblée tɔ avɔa ele agba sɔ Sénat tɔ ame eve asɔ kpe kpɔa ele ɖɔɖɔ ewɔ ame asi ɖekɛ. Vɔa nye mu nya nu ke ŋutie susu ke ye nɔ wa si gawo ame ke wo be le trɔ asi le sia dzia be wola ɖe se wa dzo le enua me o. Ɖoa problème ke le fifia nyi be ne mi trɔ va yi Sénat gbɔ fifia wola kpɔ be sénateur wa collectivité territoriale be amewo wo sɔna ame le wa me dukplɔtɔ tsa sɔna ame ke gbɔ ame buwo tsɔ sɔna ame si be ko wɔ le fi ye nene wɔ be ke gbɔ la fɔ me miabe Sénat fifia gɛmɛ ko le trɔ asia wa ewɔna si be mi kpɔ da enutome ba D'accord. Akɔ ŋutɔ tsa ha ɖe kaka ye wola va wɔ nuɔ eke ke gbɔe ame ko la sɔ le funu ewɔna se nutome régional ɔra mi kpɔ wɔ élection régionale ha ɖe o local a ekpo mi wɔ kaka na kudo gbe. Donc nyanye mu nya nu kentie wo be o abrogé article 155 wa to le Constitution me wɔ fifi bena Assemblée ŋgba kpɔ mɔ la sɔ Sénat be enuɔ Sénat ŋutɔ kpo la ɖo ebe la sɔ ebe ame fiɔ wɔ be Cour constitutionnelle ko ɖo fifia au lieu de ame asi ɖekea Au lieu wo de bɛ ame sɔ 7. Ame 7 fifia wole gblɔ be dziɖuɖua le gblɔ bena ame 7 wɔn wa be o quorum le ate vɔ mu quorum be nya yi o egɔme nyi be ke gbɔe enu ko yɔna be quorum a ke gbɔe quorum la nɔ atea. Encore faut-il que l'institution dont on sollicite un quorum pour qu'elle puisse délibérer soit constituée. Fifi jẹ́ kemle ƒonuƒo ya ne Cour constitutionnelle to womu sɔ ame asi ɖeke oa Cour constitutionnelle am kpɔ le o okua nene nya lem. Le egɔme ese nye ba le kpa dzi se ba kpa dzia egɔme be ko be gbɔn be institution a agbetɔ ame asi ɖeke ye la nɔ eme ame aleke la sɔ ame aleke la sɔ ame aleke la sɔ ame aleke la sɔa ye be la wɔ ame asi ɖekea ame asi ɖekeawoe la bɔ la sɔgbe ke gbɔƒe wola te gblɔ be leke be esewɔƒea me alo leke be institution a ele formé. Womate ŋu sɔ ame 7 kpɔa, wola be bɔn kuxi ɖe le ŋuti ye ame 2 kpɔtɔewoa, yewo nya leke yewola wɔe ɖo kpɔa, be ame 7woa, bɔn wo sugbɔ vɔ. Donc abe wola te delibere ao. Ku constitutionnel le Togo fi dze ke le gblɔ ewɔ ye le to nɔ bena eku segedea eye wa be la cour constitutionnelle n'est même pas encore formée quand il s'agit de 7 membres sur les 9 que prévoit la constitution de la République togolaise. Bɔkɔ nɔvi todzinɔtɔ mi le ma se nua me be wɔna me. Wobo la tsa ame 8 alo mi wa. Eye wa. E quorum mu nyi ne mi le hlẽ ɖe me wobe hlẽ ɖe to mama me ŋuti akpe sɔgbe kpɔ adɔ ala te zɔn. Wobe wola tsa ame 8 fifia wotsa ame 7. Ame 7 ŋutsu la wɔ dɔa. Awo la ye mle aƒenɔ manavi. Ye mle gblɔm nɔ be ɖe nyi nene o. Egɔme mi la ɖe quorum ba nɔ ate ne miawɔ dɔa ele vo ne enua be ɖoɖo enu ke le ya wɔ dɔa be ɖoɖo enu ke mi le gblɔm fi ya ɖe c'est la constitution même de la cour constitutionnelle parce que cour constitutionnelle la mu nu kpo be nyi kpo lo egɔme be enu be nyi be n'o sɔ mi vɔa mu kpɔ vɔ n'o sɔ vɔa wola fia dzɔgbo la ta nu be yewo la wɔ dɔa le lekeleke me kudo tɔ esi agbalẽ gblɔ be ame ya leke la sɔ ame ya nombre ya ame ya leke la sɔ nombre fi edɔ ya leke me la sɔ ame ya leke la sɔ ame ya keke wola ƒoƒo ame 8 tant que mu sɔ ame 8 wa l'institution n'est pas formée kaka wa va nɔ gblɔ quorum be nyɔ ye wɔ mle to nɔ be ɖe ke gbɔ la gblɔ quorum be nya ɖe encore faut-il be ɖe one ɖo nua leke sia gblɔ be no ɖoea no ɖoe vɔ leke sia gblɔ be no ɖoe vɔ ɖe ke gbɔ hoe no le dzave wɔ dɔ par exemple ye woɖo wa ame 8 wa vɔ ye wa katã nɔ anyi wota nu vɔ ye wokpɔ be cour constitutionnelle la ele installé ame 8 wo kpata wole vɔ wole kpɔe ye egbea woyɔ bɔbɔ be wole dza va wɔ dɔ par exemple wole dza sɔ candidature wo sɔ ɖo ɖa wo ne wa examiner kudo tɔ wa ɖe gã me ye quorum be nya la va nɔ anyi be wola kpɔ ɖa be ke ŋgbɔ le dza tɔ dɔ wa dzia ɖe est ce que wosu ame 8a wosu ame 8a ke sia gblɔa ne womu su ame 8a wola kpɔ ɖa be a ame nene eva o ame nene do kpo funu ye quorum be nya la va va le wa ke gbɔ la nɔ gblɔ be a be ame ya leke ele dɔ alo ame ya leke yi mɔ dzi aha ke ame ya leke yi mɔ dzi ale wa ame 8 ye ye be mama mea ɖe ele ame nene o wo mana gbetɔ me ɖe fi o donc mía gblɔ be wa ame 8 mama mea ele ame 5 ye wa ele ame 5 ye wa donc wola kpɔ be ame 5 va ame 6 va ame 7 va wola be o be ame 7 ame 5 na ame 2 gbadze ame 7 le quorum ya te wola te délibérer fan wole kpɔe ɖo funua enu ke be nye anyi be le sia gaɖewo me gbɔa wova dana kɔ ye ne wole dza hã décision ɖo gaɖewo me abe nu ya leke aleke wola wɔ me wola te da kɔ fa ye wɔ yewo gblɔ quorum be nya le funu enu ke mi le gblɔ fifi ya akɔdada ŋkɔ va le wa ya wa gbɔ ha ɖe o wole gblɔ be woaɖo woe esia le gblɔ be woaɖo ame 8. Donc le aƒe nukpɔkpɔ nua ame 7 sɔ yia woŋkpɔ ɖo wo ha ɖe o. Le aƒe nukpɔkpɔ wo le sea be. Awo. Le sea be nukpɔkpɔ dzi. Wokpɔ nu ke nyɔna le mia nua ese lɔyɔ kunua gbɔa n'o yɔ woatsã ve fia wola va nɔ ɖe se wɔn me kakaka nu ke mi na wa Isabelle ne nua me va kɔ ne todzinɔtɔ ɖe mi gblɔ nya ya nyi sɔ le xovi ke mi ŋutɔ tsã wogblɔ na miayɔ ese tɔntɔ miava na nya ɖe ne miako nu ya me ne miakɔ bɔbɔ ɖe ŋutɔ miakɔ nu ya ti. O bɔbɔ ɖe ŋutɔ mila ko esi donc o kpɔ be leke be cour constitutionnelle ke nyam le gblɔ be mu le wɔwɔ wa o kpɔ be la de mu le constitution o kpɔ be la de nyama gblɔ leke kpo dziɖuɖu ya ewɔna si gbe be ekpɔ be emɔ ʋu vo ya ɖo wɔntɔ wa ɖeɖe ele assemblée egbe wɔntɔ wa ɖeɖe le dziɖuɖua me wɔntɔ wa ɖeɖe le afi ɖe kpekpe le dua me wɔ be ɔŋgba le kpɔ wa ɖokui dzi vitukui ɖi o c'est-à-dire be wole wɔ nuwo kpo de telle manière be enua va le trɔ le dze wa dzi nyea ne mu ke le wa teƒea leke le wa teƒea ke ye wova kpɔ be akɔdada gbɔna ɖe wola gbɔn dzi ɖe la be ah wola kpɔ be ke yewo be trɔ se ya kuxi ya gbɔna kuxi ya edza va poser problème kpo ɖoa yewo kpɔ ɖo possibilité la ɖo sénat ɖe kaka sénat la va nɔ me ame wa ɖe ɖekpo la gbɔtrɔ sɔ sia yi la gba trɔ la gba gbɔtrɔ to asi 155 kaba papa fonyɔ nya ne mu le ne mu le tɔ nunu ɖea mu proposer la solution tsã o le kpɔa c'est la solution la plus facile be o la gbigbɔtrɔ e wɔna be article 155 abe suppression eyi to vi ɖe. Ye boulevard be nya ke le gblɔa ye wa be boulevard le wa si woxɔ si be yo kpata yo la te alɔvi ɖeke kpɔa nu sia nu la nɔ wɔwɔ kpɔa wole wɔ nuwo kpo. Donc gake mi va kpɔe be le nenea ɖe kpɔ mi la gbugbɔ trɔ wɔ réforme constitutionnelle agba trɔ va kpɔa atrɔ trɔ 155 va kpɔa awɔ nuwo kpata le bɔbɔ nye ame ɖe kpekpe le ƒu dukplɔ nɔvia do fi be ne wowɔ dukplɔtɔ ba kɔa ne wode kplikplikplikpli kpoe ɖe mía mi ke le gbɔntɔ tsa be ɖe mi ne nɔ anyi ne míaƒo nu ƒo enu kuxi gbogbo ɖewo le míaɖɔe ɖo ke gbe ne mi yi fifia kukɔ tiɔ ne be nya fifia enu ko wo be le hɛn va magba trɔ yi edzi na wo ele hɛn kuxi gbogbo ɖewo sɔ le va ye kudo gɛmɛ ke CENI na, par exemple, ke CENI na zã be la va dépôt de candidature le 27 a gɛmɛ wo va au Cour constitutionnel le dépôt de candidature devait partir du 27 décembre au 8 janvier. Cour constitutionnelle a le 30 décembre alors le 31 décembre ke gbɔ va le ɖo yi ke gbɔ le tanu le dukplɔtɔ agbɔe. Ça veut dire que ame ko la déposé dossier à Cour constitutionnelle ke gbɔ la o la CENI ke gbɔ la déposé dossier ɖo be la sɔ ɖo la Cour constitutionnelle la 2 jours kpata manqué le me puisque Cour constitutionnelle ke la xɔ dossier la va examiner o va le ɖo ye après date wa o le kpɔe enu gbogbo ɖewo le ke wo be solution la plus facile a eye kpɔ be assemblée a ne ke be nɔna san assemblée ne gba wɔe na amewo no su neuf gɛmɛ de ame ɖe kpekpe ma gbava nɔ gbɔ fifi be de mi va wɔ CENI bancal, mi va wɔ CENI gɔnglɔn alo mi va wɔ CENI ke afɔ ɖeka so na afɔ mi le si o. Awo. Fifia le miabe nukpɔkpɔ nua fifi ke mi le ƒonuƒo ya wola te wola gba te trɔ asi le nua ŋutia kamodzotɔ dɔdzi vɔa. Nye mu yɔ ke wantɔ mu nye wantɔ wo de le mia le ko la wɔ la wɔ wantɔ la nye o le gbɔ fifi be wa be se tɔ le gbagba nyam be solution la plus facile la eye wa ne de funuwo ke toe wa ela nyɔ wu be ko le wɔ forcing fifi be yɔdzɔ ɖo Cour constitutionnelle ba nye ama adre le ama si ɖeka dzia ɖe eya gba le plus grave wu ye eke le moins grave avoa o kpɔ be problème a ye nyi be o mu le dzi be yewoa ɖu kpe o be vava wɔ si gbe be yewo ƒu du va wɔ ɖo nu ke ŋutia ko le wɔ san wa mi gblẽ na wo bena de nu ke mi le wɔ wa mu le normal o mi gba wɔ nene o yewo wo fo tɛ dzika voa nyanya nu ke ŋkpɛvi nyɔ wu ŋkpɛ gã ŋkpɛvia enyo wu ŋkpɛ gɛ miami nɔ assemblée le funu san o la ɖo ŋku ye o la ɖo ŋku be ko wosɔ code pénal va mi gblɔ torture be nya wosɔ sia va mi gblɔ torture be nya wosɔ mia journaliste mia journaliste be ese ɖe tsã wosɔ va mi gbe nɔ be ɖe leke mi le wɔ nua mu nyɔ ese ame eve nyɔ ɖe mu ɖo ŋku CNDH be se wosɔe va tsã leke nua le ɖo mea mi toe nɔ be na enua mu nyɔ le xixia godoa me ke mi le fifi ya ɖe wogba wɔna nene be nuwo kotɔ wotri to kaka kɔmɔ sugbɔ wu mi gama mea wobe yewo la wɔe ko wɔea esia trɔ yewo trɔ woe kudo sie wogbugbɔ trɔ va torture be nua leke mi le gblẽ nɔ san kotɔ ewɔ kpa ɖe ame sia ame Togo kpata ŋuti kpo ye ke mi trɔa Togo kpata ŋuti kpo ye kpa ɖoa le xixia me keke ame sia ame to ya mi be hɛn fifi ke gbe mi va yɛ mia kpata kpoe xɔ ali ɖo yɛ ole se nu ke le gbɔngbɔn funu ye wɔ ye mi le gblɔ be ɖe ŋkpɛvi nyɔ ŋkpɛ gã ne mi bɛ wɔ ɖe agbetɔ mi nyi mi la se tromper faa mi la da ƒu faa ne mi bɛ da ƒu mi reconnaître be ɖe yewo da ƒu ne mia gbugbɔ trɔ wu be mianɔ persécuter dans l'erreur, mianɔ persister dans l'erreur anɔ zie dzi kpo be yewo la wɔ nene kaka ave sɔ Cour constitutionnelle ke wo be eye la kpɔ egbɔ be ame ɖe kpekpe ma da le constitution mea miabe constitution se nua dzi o voa Cour constitutionnelle wa ke la kpɔ be ame ɖe kpekpe ma da ye ŋutɔ dzo da vɔ le ɖoɖoa mea amea ŋutɔ dzo da vɔ leke ame wa la gbava kpɔ be ame kpɔtɔwo mu ne dza va da le se dzi o nya ne Cour constitutionnelle sɔe do ɖa gbɔ ma to ne be oya omu le compétent tɔ tsa la gblɔ nya ɖe kpekpe ɖo ɖa gbɔ nyo ɖe be mu da ɖo wo ŋutɔa omu le o. Fifia. C'est comme ça. Fifia va Cour constitutionnelle eya sokodoa ne mi le yi élection. O le kpɔ nya fifie o le kpɔ nya fifie nyi be. Obe les décisions de la Cour constitutionnelle sont insusceptibles de recours. O le se nkele gblɔ gɔme. Fifia ko wowɔ nenea Cour constitutionnelle mu dzo le o. Cour constitutionnelle ama si ɖeka va trɔ zɔ ama adre. Ye o va do kodzo ɖe fifia kotɔ wa ɛ juridiction régionale kotɔwo le. Ya ame ɖe ŋkpɔ dzidzɔ so ŋuti o wa. Insusceptibilité ke le Cour constitutionnelle be décision tia magba te na nyi o de ɖo owo Cour constitutionnelle ke ŋutɔe le ra décision ke le insusceptible de recours aɖe. Est-ce que wo ŋutɔ o le susceptible de recours ɖe afɔ ɖoɖoa me ma eye nyi nye o le susceptible ɖo nu ke tia leke wo ɖo o ɖoa ɖe mu le se nua me nene o. Donc amea la estime be o ma te so kodzo ke ye la nɔ enua na yi o ɖoa leke wo ɖo o ɖoa enua enyakpɔtɔ le ŋuti yewo la gblɔ. Nɔvi toludzinɔtɔ mi le ma se nɔ mi va na mi va ŋkpɔe be ekpea wɔ ne enua mana via vi ɖe ekpea ɖiɖi ne. Eɖiɖi nɛ viɖe. Ate ne Mawu. Ebe gbea, ebe gbea trɔ va ebe teƒe ke be nɔna kɔkɔa. Ke wa enya ya fia, e gbadzo le nya gã bu va. Eye ŋgblɔe. Ele nya gã bu va. E ele be mi la yɔ ese tɔ kpɔtɔ ale be wa ɖe nume ne edumeviwo. Fifia ke mi be mia gã gbe le enua ŋuti vi ɖea, eye woadzo xɔ game gbogbotɔ le mía si ba mía gbɔ. Enua gɔme. Fifia míava yi candidature be enya gbɔa, mínya be sã va yia dunyagblɔhawoa mi dze agbagba to emɔ vovo dzi be yewoanɔ du, yewoanɔ du be egbenɔ du ekplɔna ŋu do tɔ mi o Collectif Sauvons le Togo C14 no hame hame hame. Bon, nyi soa mi se be nene monseigneur e li tatanti kudo eha vovovovowo e ale be woate tsã ame ɖeka ne opposition. Va mi kpɔe be monseigneur va do go kudo mia tsã. Mi se be va do go ku amegã Jean Pierre. Aɖeke be yi ɖo kaka ye amegã Jean Pierre ŋutɔ tsã mi gba sɔe sɔ do tome be ba kpɔ gome le edukplɔtɔ be akɔdada be wɔnɔ me. Akpe. Alo monseigneur nva mia gbɔa? O eve akpe. Tutugba ɖe ke gbɔe ma akɔ nya ya ŋutia. Ɖoa nya wa tsã mia mi le se nyɔ gbãgbã réseaux sociaux nuwo hame hame. Ke nya nye gbadzi la ma gba do nu polémique egɔme be enu ke le nyi nya doe ku nya nɔ ya nɔ gbɔ wa nya nye gba do na nu enu wɔm o voa magblɔ be egbe nyi tutugbam le dza ƒo nu ƒo so leke be nu ŋuti le emɔ le radio dzi donc ma de nua gɔme ne amewo nyuie ɖe. Magblɔ be game ke mi to le ɖo ŋku be mi to le C14 me voa eya mu va fie va de gɔme nu ke dzi mi to ɖo ale ke nuwo ŋgba va le yi o susu ke dzi mi yi funu ɖo va na nyia ŋgba va le yo ŋgba va le yi ɖo edzi o wa ye mi va décider be mia to wòle be wa mi kplɔ ame gbogbo ɖo to PNP ame gbogbo ɖo to dze ŋgɔ na mi parti des Togolais koe tɔwo to ke ŋgbe mia hã mi va kpɔ be enua ŋgba va le yi edu nɔnɔ be nua ŋgba va le nyuie ɖo ye mi to. Donc gake mi toa le nua mea ye mía hã mi va kpɔe afi ke ye mi la va se monseigneur be nudodo nua me le tutugbã ye nyi be monseigneur ba game ko le dza da local ba kɔa monseigneur ba wɔ tsɔtsi ɖe ne C14 tɔ ame ko kpɔtɔ tsie mea be ye dza wɔ tsɔtsi ne yasɔ wo sɔ do asi ne Mawu ke ŋgbe wa yi akɔdada be nua tsɔtsia yo wɔ kpɔa ye mi va le se be na monseigneur va de gblɔ be miawo ANC tɔwa miawo mi nyi Yuda mi nyi ame ezanuɖutɔwo miawo nye ame insupportablewo. Mi se le monseigneur ŋutɔ be nua. O ye ŋutɔ gblɔe le homélie me be gblɔ nya le mu nyi be eve gblɔe le afi bu o ye ɖe mu nyi be enuwawla be nyi o ɖe donc que les Judas les corrompus les plus insupportables qui malmenaient tous les autres, les deux français, français les autres à la C14, c'est le groupe ANC. Ye be gblɔ nene kpɔa, enua wɔ mi sɛn ɖe be o, be C14 wa me ke mi nua, mia mi wura nu ɖe leke o ɖe, togbɔ bena etreve nɔ si gɔ ŋgbe na goma do wa. Bon, mia mi wura nu, et puis ke mi to tsã, mi gblɔ be mi to, mi trɔ zu adzre wɔ hlɔ̃ kudo ame kpɔtɔ ko si anyi o ɖe. Ɖekpo susu ɖe kpoe le mía si mía kpata mi be míanɔ du. Vɔ ke mi kpɔ be susua gbɔ va le ya, mi be ave o, be míatoe. Ame ɖe kpekpe mu zi mía dzi ke gbe mi vɔ ɖe. Ne mi be míato tsã, ame ɖe kpe ma zi mía dzi be míato. Donc mi déclarer guerre na ame ɖe kpekpe o. Kaka ke mi wɔ nua ŋutɔ tsã, mi gba do na go. Ke kaka mi gblɔe ŋutɔ tsã be akɔ local ne mi yia, be a be mi dza yi ɖo duɔ. Be mía mi décliner be mi ma yi ɖo du be ame sia ame ne yi ne ba dzidze ɖo koe kpɔ. Vɔ ne mi va yi vɔa, ne wola va ɖo mairie o wa, ah, be ne C14 ba ame ɖe le afi ɖe le ŋkɔa, mía míawo mi la nɔ ŋgbo dome nɛ, ne míate wɔ ne míate xɔ mairie o, mairie ɖewo le UNIR si. Neneke ne míatsa míaba ame ɖe le ŋkɔa, C14 tsã ne nɔ ŋgbo dome. Mía mi essayer de toute façon afi ke mi la wa mi wɔe ɖe tsã. Nene koe tɔ kpɔa, enua wɔ mi sɛn ɖe funu ye mi sɔ nya le be Monseigneur dona gokudo e C14 me tɔkɔ kpɔtɔ ko kpɔtɔ tsi enua me ewɔna si gbe ele be wa wonyi wa ma de. Le 14 dzi woame ade alo woame adre le 14 dzi wòle be ke ame míawo mi to le me ko ame kpɔtɔewo to le me vɔa nene wodona go kui nene mía mi nya wa kpɔa enua va le kakaka kpɔa mi va se be ame ɖewo le woamea nene wova tɔ ne eh, monseigneur bena ne ne wɔ kaka ne yewoa dzi candidat unique wova to na mía tsã be candidat unique be nya mi tɔnɔ be o mía mi le candidat unique be nua me kaka mi wɔ conférence de presse ye mi gblɔe bena ɖe Candidature be unique be nya ɖe e ŋuɖoɖo ke e alo kuxi ke be ŋuɖoɖo be nyi ma. Egɔme be la candidature unique est la solution à quel problème? Wole se nu ke le gblɔa gɔmea? Be ɖe no gbɔ be candidature unique fia ɖe no to na mi be ɖe enu ke wɔ ye yewo le dzi be ba nyi candidature unique ɖe nu ke ye kuxi ke ye candidature unique ele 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 do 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 ne ma. Wòle kpɔ ɖe fie. Vɔa womete le gblɔe na mi o. Ɖo nu ke fie nya mi wɔ gblɔ reform be nya fifi mi wɔ afu kaka be no wɔ reform deux tours. Sans game ke be nyi na premier eh, un, un seul tour a ye nyi be ne o o kpɔ 29% tsa ye wo le ŋkɔa kpɔa o ɖu dzie wa ye be hiã na be wa ƒo ƒu vɔ keke ŋku de tɔ. Wòle be wa tɔ tsa ke bi ƒo na ƒu vɔ wa o la kpɔ be na ne wo va wɔ decompte keke wa Ame ke le ŋkɔa, enɔna ŋkɔ ɖaa, ame ke la kplɔe dɔa, eva ɖona zero virgule le nuɖe pourcent. Ne wosɔ ame kewo, ame ke le ŋkɔ ku ame kewo le ŋgbodome kekeŋua sɔ tsa ɖo du tsã, mi gogo na e, ku ɖe, mi gogo na majorité ŋutɔ tsã le uni gbɔ ne miawɔ nua. Ɖo nu ke fia efi ku etɔ wu na gã tellement be e, e, opposition mu gogo kpɔ o crédité na mi des fois de 35% ame ke le ŋkɔa eno ɖo 35%, ame ke kplɔe dɔa la ɖo 3% alo 4%. Ame ɖe la ɖo 0,2%, ame ɖe wɔ be ne wotsa opposition be voix ŋutɔ kekeŋ wa, mi mu gogo na majorité ŋutɔ tsɔ. Donc ye wɔ ye mi le biɔ se be ɖe candidature mi ko gbɔ va le gblɔ wɔ le be ke ye deux tours afisia wo ŋutɔ va wɔe ɖo constitution me be deux tours be la nya ɖe ça donne quelle solution à quel problème ma kpa mia mi tɔnɔ be non be la candidature unique mu nyi solution ne problème ɖe kpekpe o. Togo be problème le akɔdada be nya gbɔa ɖe, efi fifi, fichier électoral mu nyɔ, woa bu ɖe urne, woa wɔ nuwo barabara kudo tɔwa ɖe, enuwo wa, woawoe nyi problème. Wu be mía nɔ dua ɖe, ne mía se battre ne condition ke mi la sɔ va da kɔa ɖe, condition ne nyɔa ɖe, eye la nyi nyuietɔ. Donc mía mi wɔ enua wɔ be ke Monseigneur va le. Fifi gbɔ va nyanya gbɔ ya. Ke Monseigneur va le kpɔ wekuetɔa, Nous, on ne s'est pas retrouvé dans enu ko le wɔ. Eve gɔ tsa fufa fɔ nyɔ. Enu ɖe etɔ, enu ɖe kpatsa na nya, enu ɖe kpatsa na ma. Ma gblɔe gbea, ye nyi be jusqu'à présent nye kpɔ le se gɔme nu ke ŋutie mi ɖo parti politique. Or, ame sia ame nya be parti politique be dɔ ye nyi be ba wɔ avu ne ba xɔ dziɖuɖua. C'est pour accéder au pouvoir et gouverner. Parti politique be dɔ, quoi qu'on dise, ne amewo le gblɔ le zɔa me le wɔ nuwɔ ku ɖe tɔ tsã, parti ame ɖe kpekpe mate ŋu sɔ dɔ bu ɖe parti politique o. Un parti politique est là pour se battre, pour conquérir le pouvoir et l'assumer. Wole kpɔe, parti politique be dɔ ye wa, ela wɔ dɔ axɔ dziɖuɖua ne ba kplɔ du. Edɔ ke ɖe parti politique, association ko nyi société civile be amewo ƒe tɔa, woya wɔna dɔ na agbetɔ be dzena le go ke me ye woɖo association alea, woatɔ le vovo. Fifia, nya nye mele se gɔme nu ke wɔ ye amewo ɖo parti politique. Fifia, mi le wɔ dɔ, miabe dɔ da se nyi be miawɔ avu ne mia accéder ne au pouvoir. Fifia, mi sɔ miabe parti politique sɔ be da lɔ me ne fada. Sɔ be da lɔ me ne fada. Fiti le évêque, Mu évêque ya, alo archevêque, évêque. Kpɔa parti politique va sɔ ye be parti archevêque va sɔ parti politique o keke kpɔ sɔ egba lɔ me ne fada be fada ne dzi ne tsa me na yo. Fada monseigneur lo. Aham fada be nyi ke gbe nyi monseigneur. O kpɔ be nya brema ntɔ mu nyi bon donc ne mle gblẽ mu nyɔ wa. No to to dzi nɔtɔ no sɔ kemi. No sɔ kemi parce que nye nyi catholique o ye peut-être ye ŋutie. Voa toujours est-il be Mawu Mawu nɔ alo Mawu nɔ ɛhɛn. Fifia mia parti politique o mi bɛ sɔ miabe parti sɔ da lɔ me ne Mawu nɔ be Mawu nɔa eye la sɔ candidature le mia me na mi. Kotɔ bon maintenant ça c'est la première chose. La deuxième mi chose. Mi de ke ni mi ŋute le nɔ du le se la mia mi mi yo. La deuxième chose c'est que mais on n'a jamais vu nulle part et parti politique otɔ le kenu kpɔ ale gblɔ be. Bifi be no la sɔ candidat, no va sɔ candidat le société civile me. Mais société civile tɔ wa de réputation. La société civile n'est pas là pour conquérir le pouvoir. Société civile am gblẽ nɔ enu ko wɔna, wɔyɔ ʋlina ne agbetɔ be dzena kudo enu vovovo ko wɔna. Donc mia parti politique ewa mi va dissoudre miabe parti wa ne miadzo ɖo enua me alo leke. Donc afi ke dzi enua tɔ dza sɔ kpa miami le akpa ɖeka ke miami gblɔ enu ke nyi miami atɔ le eme vɔ kpa miami le akpa ɖeka ye mi le kpɔ kakakakakaka. Magblɔ be ya 2 ou 3 semaines ya ye monseigneur va biɔ be yeado go kudo miabe amegã aƒetɔ Jean Pierre Fabre. Kpɔa magblɔ be aƒetɔ Jean Pierre Fabre ɖo leke nya le ɖoa mi ŋgba le dzi tuka ɖe oa ɖo mia miatɔ avena ŋutɔ le Togoa. Kpɔa aƒetɔ Jean Pierre Fabre miasi mia yebe collaborateur ɖewo nyamu nɔ eteƒe ye monseigneur va le to na mi be abe nene Mawu do dɔ asi na ye, Saint Esprit do dɔ asi na ye be yene wɔ be ya yi kpɔtɔ le nɔ persuadé be candidature unique ne opposition a eye kpe la régler Togo be problème a. Mi trɔ poser question de be de candidature unique aleke be le dza régler Togo be problème a ɖo? Candidature a ela wɔ ye fia la tɔ tea eye la wɔ fichier électoral ŋutɔ kpɔ ŋkɔ ŋɔŋlɔ be nya mi yɔ san be amewo gba vɛ ŋlɔ ŋkɔ kpɔ vɛ ŋlɔ ŋkɔ ko le dza va ŋlɔ wɔ nua ne akɔdada 3 jours ko na 3 jours a machine gblẽ enu amewo mu ŋlɔ ŋkɔ nyuie ɖe o ko gba va dza va nyisɔ ku le tɔa be de est ce que candidature unique tsã ele régler problème wa? Candidature unique ɖe ele régler problème bourrage d'urne be problème ko tɔ wa? Ele régler leke akɔdada be nuwo va yina le be passé na ɖo akpa ɖeka ɖo ku de tɔ wa? Kpa miami biɔ nyawo se kaka be mi gblɔ miabe point de vue ne be miami le d'accord be candidature unique wo be nyawa mi le d'accord ɖe dzi wɔ le be ke deux tours le o. Doa il vaut mieux be premier tour a mia ratisser large, ame sia ame ne se tɔ ayi ne ba ratisser large, deuxième tour a mia se ranger ɖo ame ke le ŋkɔ le mia domea be ŋgbo dome kpoa enua la nya wɔ koe tɔ lo. Donc a mia ke mi discuter kui be Saint Esprit sɔ dɔ do asi na ye be nene ye ne va kpɔ mi ne yasɔ candidature vɔ abe Saint Esprit le to na ye be ANC abe miawoe nyi parti gãtɔawo, miawoe nyi parti ke le structureawo, miabe enuwoe le fie so fie kaka yi senkase mi wɔ dɔ sugbɔ mi wɔ lekeleke vɔ abe Mawue na mi ŋusẽ wa ye mi sɔ wɔ dɔ abe miasɔ edɔ wa ke mi wa sɔ da asi me na ye ne yasɔ sɛ ka emi be o be enya ma be mia le ANC a de parti politique ŋutɔtɔ ye mi nyi mi ɖo miabe structure ko prendre na décision a ke gbe be la va kpɔ mi wa mi wɔ congrès o ɖo ŋkua mi wɔ congrès va yi miabe congrès a esɔ aƒetɔ Jean Pierre Fabre be ela sɔ miabe aplanga tia ne le dza da edukplɔtɔ ba kɔa be ela nɔ ŋkɔ na mi la da quoi. C'est le congrès qui a décidé, qui a fait le choix kaka résolution qui désigné be la nyi miabe candidat, résolution tsã li kudo tɔ vɔ. Fifia entre deux congrès a bureau miabe bureau national ye décidé na enya ke sɔ va le kpɔ mi fifia nyea aƒetɔ Jean Pierre Fabre, tout président national qu'il est, enye ke le nyi vice président le nua me ye be conseiller spéciaux ame vewo gbɔ ɖo ŋutia mía mi ɖo compétence la gblɔ ne fifi bena enya ke be le biɔ mi wa miawɔ ɖo dzi lo alo mi ma wɔ ɖo dzi o wa ke congrès prend décision de vɔ ne mi la gbatrɔ ba ewa bureau national mi la sɔ enya sɔ yi ne mi sɔ yi bureau national la, bureau national la décidé leke be la wɔ. Donc a ne kpɔ mia sinu vi ɖe mia sɔ nya sɔ yi bureau national o. Effectivement mi sɔ nya sɔ yi bureau national be abe nene monseigneur ba kpɔ ebe gblẽ wa ko etɔ be miasɔ miabe parti asɔ ɖo ebe disposition ne yasɔ e candidat unique a voa ne wosɔ candidat unique vɔ ne alternance va ye garantie na mi abe wola dzi teƒe nyuie ɖe na mi lo. Enu ke gɔme nyi be ça veut dire be le candidat unique ko le dza san ya mia mi da nɔe mo ɖo nu ke ŋuti nya. Wogblɔ wa tsã na mi zi ɖeka. Ze ɖo nu ke ŋuti nya wobena wola dzi teƒe nyuie ɖe na mi ne wosɔ candidat unique avɔa ye wova yi alternance a kafla wola se gɔme zi ɖeka wola dzi teƒe nyuie ɖe ne mi. Ça veut dire be mia be teƒea mu le candidat wo me o. Donc ele va le afi buku de tɔ kpa mi be abe mia mi la sɔ nya wa sɔ yi ɖo ne wole wɔ politique a wola sɔ gbe ne nu sia nu enyawo kpata wola se e wola trɔ zu kɔkɔli ame sia ame la sɔ gbe kɔ ɖo dziwo faa. Donc mia mi nye be le nene kpɔa de kpekpe kpɔa mi xɔ ne ye mi sɔ nya sɔ yi bureau national. Donc mi discuter kaka ma gbɔ be gbɔn agbe be bureau national keke mi gba wɔ tɔ ɖe kpekpe wu enyawo ye mi trɔ sɔ kaka bureau national sɔ aŋesɔ do mi be miava do ne be awo lo be yewo ya. Yewo décider au niveau du congrès vɔ. Evegɔa tsã, yewoa yewo gba kpɔtɔ le yewo be nya dzi be candidature unique be nya wa, yewo mu le eme o ɖo. Et puis leke wole wɔe wa tsã, ba ɖoa yewoa yewo ŋkpɔ le se gɔme. Compétence ke le ça des partis politiques me loo alo fi ke be te le be parti politique wo la bɔ. Wola va sɔ gbe sɔ va na fada be fada ne sɔ enua ɖo. Fifia, bon, kafla kafla zi adrẽ lo, ame kewo wo mu nyi katoliki tɔ o, vɔ wole mía me. Ame kewo mu nyi enuyatɔ o, wo mu nyi kristotɔwo o, wole mía me aɖe woatsã ɖe ah, ne woabe bokɔ ne ɖe va fifi be yetsa va décider ɖe míabe teƒea ɖe mi la wɔ parti politique o nenema. Donc abe yewo ya yewo mu so le reconnaître le enua me o ye ŋutia be yewo ma te na gbe monseigneur ɖo. Mu nyi be ye ŋuti yewo gbe ne monseigneur be edɔ ke le wɔa ame ko sɔ dɔa sɔ da asi nɛ abe ŋgba wɔ na wo lo ete wɔ nɔ vɔa be mía mim le mo lo. Donc ah, wowɔ míame dɔdɔ ɖe ŋgba nɔ enye conduit délégation mi va yi monseigneur gbɔ ye mi va to ne be ah be egbedasi ke ye bureau national sɔ na mi be míasɔ va nea eye wa be mía mim le me lo. Ah, on lui souhaite bon courage pour edɔ ke be le wɔa lo. Donc ah, voilà leke ye enua va ye wa ye wɔ be ke ye wò le gblɔ fifi be candidature unique a nyanye xɔse be ame ke monseigneur sɔn la te gblɔ be enyi candidat unique o lo. Ɖo nu ke ŋuti nyia à part ke wole gblɔ aƒetɔ Jean-Pierre Fabre tɔa ye kpo wogblɔna voa enu ke mu nya ye nyi be aƒetɔ Aimé Gogué tsã déposé candidature, aƒetɔ Aimé Gogué nɔ C14 ame e déposé candidature, aƒetɔ PSR aƒetɔ Wolu etsã nɔ C14 ame etsã déposé candidature ke gbɔe amebuwo tsɔ le ke wo déposé candidature la. Enu ke mu nya ye nyi be aƒetɔ Mekɔ mi miawo ɖeka kpe o. Ɛhɛn, aƒetɔ Agbeyome Kɔdzo ke ye monseigneur ale sɔ fifi be le nyi candidature candidat unique a eya mu nɔ C14 ame ŋutɔ ya kudo mi ŋutɔ tsã sa o ke gbɔe wole sɔe fifi o. Kpɔa magblɔ mena parler d'une candidature unique de l'opposition et au sein de, je crois qu'il vaut mieux parler du candidat de monseigneur ou bien parler du candidat de ame kewo va kpɔ monseigneur be ne sɔ candidat na yewoa. Bon, mɔgɔ be no gblɔ nenea enyo wu parce que dans l'opposition aujourd'hui, il y a plusieurs candidatures et il n'y a pas une candidature unique au lot. Nɔvi todzinɔtɔwo mi le ma se nɔ mi be wɔwɔ na me. Ba enyati ame tɔn ɖe ne ɖe kpubiɔ manavi so ke mi tɔ nua dia miatɔ mi kpɔ ka miabe game ava to ŋuti. Enyɔ fifia miaɖe mɔ na mi be miaɖo kame ne miatɔ miabe biabiawo wɔwɔ le 91 09 71 71 91 09 71 71 96 61 58 58. Vɔ mi ɖo nua mea enyɔ no nɔ kpekpekpe e manavi Isabella tsã dzagba be ɖo te anɔ kpekpekpe ale be nu ko biabia koe mi wɔ da ɖe nea ne miate wɔ ŋuti dɔ nye todzinɔtɔ ɖe ɖo kame miase be ŋkɔ. Allo, Allô? Radio Nana FM. Mi do gbe. Mi xɔ gbe. Miase ŋkɔ miase ŋkɔ dze. Enia Ebenezer. Benezer so kaka me. Ele yɔ tso Avenu. Enyɔ miase biabia. Mbe ma biɔ manavi bena de. Nua eva wɔ si be ne mu nyi wa ame yiwo sɔ nua le kɔa enua no mu nene ye be le wa gbɛ nua ma ne ɖo ŋuti na. Trɔ biabia nye ɖe. Bena de. Ewɔ si be kɔn bena mu nyi wa ame yiwo sɔ candidat unique le si be wosɔ agbewo me kɔa mu ewɔ si be enua ele yi nenema ne ɖo ŋuti. Enyɔ mi dakpe 91 09 71 71 96 61 58 58 mi le ma se nɔ mi be wɔna mi ye apenɔ manavi Isabelle Amegavi ke nyi deuxième vice-président de ANCA eye va le de nu me kudo mi miaxɔ todzinɔtɔ ke ɖeka mea. Allo? Allô? Oui. Bonjour. Mi do gbe. Oui. Miase miabe ŋkɔ ye. Koku Sowiti. Kɔku so witi tɔ fɔ nyɔ ɖea. Ça va. Enya miase biabia. Tutukpa, nyati ma kple madame Amegavi be nu na nye va kɔ be candidat unique de l'opposition mo parti politique mi no parti ANC a edu be ka nke tule be la wo ke ɔno ti be amewo lo ti mo ti be ne mi l'opposition quoi ile ti américain usoko elo rega amono ti no gomo no di no gomo ne togoto nuele o me se gomo e to bi yan ro bí mo fi mo njẹ njẹ pose question yẹn ya ne mi dakɔ ye dia. Ne ke mo na résultat o coupe na internet ko tɔ e chéri na mi. Mais va bien c'est bien o prend disposition de dziɖuɖu akpɔ be akɔ ya woana míanya be woma coupe nuwo na mi oa. Deuxièmement, ko d'accord va yia ANC va me ko nɔ CENI mea wotɔ anyi be wosɔ ŋɖe va ame ɖewo wosɔ ŋutɔ va nya yewo le CENI akɔ ya ɖe mi prend disposition be enyawo ŋgba dzɔ ke o ma merci. Izakpe 91 09 71 71 míagbɔ xɔme ka ɖeka me ame míaɖi mɔ ne aƒenɔ malavi ne ba wɔ eɖu Allô? Oui, allô, Docteur Gina, bonsoir. Bonsoir. Míase miabe ŋkɔ ye. Mama Mdogona François Menisie, Sofikɔ. So Gbegbenyedi. Ahan, o ma kɔ gbe dzi vi ɖea, egbeme dzo vivi kaka. Mdogona mama alo. Ɛɛ, ewɔ gbe no. Mbena biɔ se be de, de l'UFC à ANC à des, on me propose depuis fort longtemps de même chose pour le nia. Parce que ne me nya me ya wa, yo ko be la nyi. Ma de kuku gane na be de, cette fois ci que mi le gaƒoƒe, ma biɔ se be de, wo le dze alternance na du ya. Par exemple, mi le gblɔ fi be le Togoa ne nye na nɔ gblɔ alternance me nya la me ke ɖo parti ke ɖo poids le Togo ANC mi da asi wi ni me nyawo ya mi da ɖe akpa ɖeka. Wa ko ŋusɔ pouvoir asɔ le na wo. Ye wo le dzi be ɖe wo ne tɔ ame ɖe dzi ne na ba toa ɖe est wo la te wɔe ɖe dea. Ɖe ko wɔ le du buwo mea. Wo wɔ le Burkina Faso, wo wɔ le Sénégal. Kpɔa ɖe cette fois-ci anɔ gba anɔ ƒe viɖe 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 vɔ kpɔa ɖe ati va dzɔ mía dzi le Togo ke míawo tsã ke mía mía viwoa. Ŋkpɔkpɔ teƒe ɖe kpekpe le afi ɖe kpekpe vɔ wɔwɔ teƒe woa viwo kpɔ teƒe le afiwo. Eye ya ŋkpɔ nya ɖe kpekpe o. Kpɔa ne tɔ gblɔ be gbe le Togo me wole gblɔ be ɖe mi wɔe ɖe te ba tɔ ɖe ke ami mi nyɔ. Wole gblɔ be mɛsa gbe yo me be leke míawo mi nya be tsã nu ke be wɔ le Togo ami nye. Vua le Biblia me no agblɔ nya ɖe sɔ ku ɖo ame ani ame baɖa ŋutia míagblɔ apostolo Paulo me nya míagblɔ Saul me nya. Mi ŋgbo egbea nu setɔ ame gbogbotɔ le gbe la gbe wɔ leke wɔ leke leke setɔ mi ma tsɔ nya wɔn sɔ wɔ dɔ ame aɖe kuku gã ne mía dada be ɖe wo ne dze agbagba ɖe wo ne to nua vi ɖe la ANC la tɔ gbɔ va la UFC wo ANC la tɔ gbɔ va vɔ wo gba wɔ esi ɖe sisi ne yewo gba fɛ bi ne mi nyama ɖe kuku gã ne wo dze agba le ƒea mea 2021 alo 2022 ya ANC ma gbɔ va na anyi o vɔ nya nye ŋutu eke na wo gbe ɖe gbe ɖe gbe ɖe ɖe kuku gã ne merci beaucoup. Izakpe. Míaɖo alɔ te vitukui ɖe ne míaɖe mɔ ne aƒenɔ Isabelle ba wɔ ɖo ŋutia tsatsatsa. Akpe tutugba ŋgblɔe nɔ sã be wokpɔ enu yɔ enya yɔ wa ye ŋgblɔ be polémique kpetɔ wa nya nyigba dzi na ma gba do nu nu. Toa le Togo fifia politique va le anyigba nye kpata mi sɔe le anyigba le wɔe leke dzro mi ɖoa ame sia ame le sɔ nu le le gblɔ nya leke be dzro ɖoa ke ye mi mu le ta nuɔ ŋutɔ kpɔ en présence de nu kowo le mía sia be míakpɔ tutugba amea le gblɔ be munyi be ke munyi wo mu sɔ mi o wa ye ŋuti o ma. Míagblɔ be ame tutugba kudo ame tɔn kɔ abe nya. Ɛhɛn ɛɛ voa enu ke gɔme efia be nu ke gɔme mu de fifia leke mi wa mɔsɔ nye zɔn azɔlia ɖoa wo mu fia pe nya gɔme o ke gbɔxɔe wola te va nɔ gblɔ fifi be woasɔ mi lo alo mía wo ŋgba sɔ mi o. Encore faut-il be mía gblɔ be mi nɔ nua me enye le gblɔ na mi be míɔ ya mi se sɔsɔ be nua le ko le wɔ ɖo antɔ tsa gɔme o mía ya mi le d'accord ku candidature unique antɔ tsɔ ye ame ve gɔn le gblɔ wa be mía de nua gɔme na amewo nyuie ɖe ame amewo créer parti vovovovo kafla kafla zi adre ne tɔ be mía kpata mi le kpɔ nua ɖeka ŋkume nyia ɖe mi la créer parti unique si gbe le parti unique FT anɔ sa yɔ va gblɔ ke gbe multipartisme vɛ ame sia ame créer be parti vovo be ya wɔ avu ne ya xɔ pouvoir a ya exercer ŋgblẽ sa parti politique be dɔ da sie wa donc ko va le gblɔ candidature unique be nya ɖe mía mi mu nɔ candidature unique be nya me ŋutɔ tsã o kaka wa va nɔ gblɔ fifi bena wo mu va sɔ mi o ne ɖe tɔ be mi ke le me mi ke le me ye wo va sɔ akpetɔ agbe me kɔdzo fifi wo mu sɔ mi o wa ye wo la nɔ gblɔ nya wa na mi be ke wo va sɔ akpetɔ agbe me kɔdzo vɔa mía mi le me wo mu sɔ mi o wa ɖe mu ye ŋuti mi le wɔ nene o ma mu dzi be ma na ne me va kɔ na amewo tsã nyuie ɖea ye nyi be amewo la gblɔ bena wosɔ aƒetɔ Jean-Pierre Fabre va yi kpetɔ vɔa en aucun moment aƒetɔ Jean-Pierre Fabre n'a jamais été candidat unique hein, de l'opposition la file kpekpe lo 2005 ye nyi tutugba ke be yakɔa 2005 ke be yakɔa ame buwo tsɔ yi lo ne mi ɖo ŋku gama mea 2005 a ewɔna se aƒetɔ agbo yibɔ. tsa yi Agbeyome Kɔdzo monsieur Agbeyome Kɔdzo tsa eyi élection gan wa me. C'est vrai be 2005 wa mea omu apetɔ Jean Pierre Fabre 2005 a nua UFC mi le ga Bob Akitani ɛhɛn ye yi gan wa me ye parti politique ɖo opposition be parti politique ɖo o bɔ ɖo du yo sɔe. Il y avait une coalition de partis qui l'ont, mais d'autres personnes de l'opposition aussi sont allées. 2005 et 1. 2010 mais et émission et FRAC émission 2010 10 mais non mi donc 2010 wa mais FRAC wa apeto Kofi Nyam Nyam et nous aleke et ANC kudo USC game miabe tukaro tɔ dzi vɔ game ya apetɔ Jésus Olympio bɛ dzanyi le États-Unis, donc mi nɔ USA me game ANC ŋkpɔ va haɖe o game mi ya etsa coalition FRAC ame ko nɔ FRAC me game mi dzesi woe voa game maître Agboyibɔ kan yi élection ame buwo tsɔ yi. Donc il y avait pas eu de candidat unique de l'opposition le 2010. Il y a eu un candidat d'une coalition. Tiens, moi, USC soit appelé Jean-Pierre Fabre comme son candidat. Après voir, mais quand on va be yola soutenir ANC be candidature, il y a mis ça en coalition, quelqu'un, il y a mis ça en 2010 be à quoi? 2015 ba quoi? C'est la même chose qui s'est passée. ANC ouais be noa be so be candidat il y a peut-être Jean-Pierre Fabre. Game, ye CAP 2015 va boro tout yo gbɔtɔ va entériner be le candidat game mi wɔ conclave de va yi ame bo ame vovo tsɔ gbɔ be yole dza yi élection apetɔ gogo yi 2015 wa me apetɔ gogo yi Jean-Pierre Fabre yi ne CAP 2015 ame bo tsa maître Tchassona ko tɔ tsɔ yi. Donc a nulle part nyanya nya afi ke ye amewo le sɔ nyawa so bena ke mu nyi miawo sɔ kpoa mu nyi ye ti mi le wɔ nene de maku de tɔ. Jean-Pierre Fabre n'a jamais été le candidat unique et il a été candidat à deux reprises, il a été candidat d'une coalition, mais ça n'a pas empêché d'autres candidats de l'opposition de se présenter aussi en candidat. Alors que gawa meyo keke wa mi le enua mi le et akɔdada un seul tour me lo mi kpɔ le deux tours me o. Donc eye nyi nu ke magba wɔ be ame kɔwo le gbɔn be c'est parce que o mu sɔ mi o ye ŋutie mi le gbɔn be mi le do nua ɖoa mu le teƒe o la mia nous, on n'est même pas parti à cette aventure de candidature unique, parce que candidature unique a de mu le convaincre mi be de ele régler problème o Togo be problème a de akɔ fifi fichier électoral manyo condition komi la sɔ yakwa de wa we mu nyɔnɔ ye le nyi miɔ mia be problème mu nyi candidat unique be no sɔ candidat unique be nya gbe wo me kɔdzo o enye Jean-Pierre Fabre o enye ame ya lekeleke kpa problème ale réglé a mu nyi problème a eye wɔn ye wɔ ye mi le gbɔn be na mi ne o la tem dzagbagba kaka yo o la to na mi. Quel est problème? Quelle candidature unique allait régler? Est-ce que candidature unique elle est réglée fichier électoral benya? Est-ce que candidature unique elle est réglée CENI benya mais bio CENI benya fifi. Be mi no CENI mais ça mi no CENI mais ça après toi Francis Pedro no funu avec gbonyado amede va gbonsa fifi be occupé na réseau coup de to. Donc candidat ne prend disposition ne. Be ne mi so candidature unique quoi. Elle a réglé problème woma. Enu ke miami le gblɔ ye wa donc abe on gba dɔ gblɔ be omusɔ mi o kan omusɔ mi candidat unique kpɔ ye démontrer wa be Jean-Pierre Fabre ni candidat unique ne opposition kpɔ. Jean-Pierre Fabre a été le candidat d'une coalition de l'opposition ko ame ko lɔn voit à côté de lui il y avait eu d'autres candidatures comme bona wa be nya. Ame ka kɔkuso witi be nya kebele gbɔn ebe e gbɔn candidat unique be nya be nya deme e wɔn fifia ele gblɔ be de ne dzidze nu dza na kɔnta boso na internet kudo nu be mi wɔ ɖoɖo a kudo bo nya na amewo le bureau. O kpɔ bena de o kpɔ bena de. Est ce que mi wɔ ɖoɖo? Enu ke mi fifi ye question ke ya e novi ya posé a de mega kɔkuso witi posé a de eye la na ma trɔ sɔ répondre na ame kpɔtɔ ato nɔ bena de enu ke gblɔ mia mi le wa be de ne. Mi la wɔ nu ɖe ɖo tu fifia ɖe. Au lieu que mianɔ perdre miabe ta le candidature unique, mi ne gate wɔ tsa gbe ɖe o. Ɖoa ame ɖe ame ɖe ŋutɔ créé be parti politique le wɔ dɔ ko etɔ. Ɔyɔ mu ɖo puissance ɖe kpekpe la ve to ne fifi ɖe. Ŋgba yakɔ amea be dɔ da se nyi be ɖe ne ba conquérir pouvoir ba exercer. Omu ɖo ezi dzidzi ɖe kpekpe la te wɔ na amea be ɖe eya ŋgba yi o ne ba da se ame buba yi o. Donc miami le gblɔ be candidature unique be nyawa de perte de temps ye. Tant wa ke mi le perdre le candidature unique ke mi le gate kpɔ wa dza de ne mi sɔe ye mi fédérer miabe énergie o ye mi sɔ biɔ meilleure condition na kɔ ame ba kɔ. Par exemple, fichier électoral la wòle be ke mi le candidature unique be nyawa, mi da si fichier électoral be nya da ɖe, mi da si enyabuwo da ɖe. Par exemple, CENI, miabe CENI me manɔ be nya CENI amea miatɔ mi nɔ CENI me sa mu nɔ bɔbɔe ɖo. Fifia ŋutɔ kura mi gbadzɔ le CENI ame tsã o. Ole kpɔe CENI be nya ne miagbo CENI be nya, les conditions de transparence ke la na be de akɔ la da ye efififia de ne ma tɔ te keke o tia de ne dzo didi vi ɖe ke gbe kpɔ tia ne miawɔea wòle be ke mi la kpankɔ nua ye eye mi la nɔ du ye mi la wɔ ɖo nu ke ŋutie nya ne akɔa les conditions d'organisation des élections ne gblẽ do aƒetɔ agbewo me kɔdzɔa egbe do aƒetɔ Jean Pierre Fabre, egbe do Goge, egbe do aƒetɔ Wòɖua bohua ne wa kpata wo mettre wa be voix ensemble yɔ sɔ xɔ condition ke nyi ɖeka ne wa kpata mu nyɔwu candidature unique mi le dza xɔ gbe ɖo ma enu ke mi le gbã ye wa bena de uni mi ne wɔ unicité d'action pour avoir les meilleures conditions. Cour constitutionnelle be nya le ye mi gblɔ fifi Cour constitutionnelle wa o obligé mi vɛ déposer candidature ɖo Cour constitutionnelle ke ye mu le ɖɔɖɔ wa gbɔ Cour constitutionnelle ke le banka leke mi le gava wɔ ɖo sɔgodo Cour constitutionnelle wa le mi le dza wɔ ɖo CENI ye wa CENI e de xɔma ɖe to na mɔ tutugba be nosɔ xɔma va da ɖe ŋgba payer caution, alors que esie nua le gbɔn be ame aɖewo la sɔ récépissé sɔ do enua me. Après dernier jour la egbɔ to va de xɔma bu to be fia be amewo ne va payer caution kaka amewo saisi Cour constitutionnelle ɖo nyawa ti be nene CENI gblɔ na yewo be leke esɔ egba va trɔ leke e wɔ nua ne yewo be droit kude tɔ enuwo wa. Wa Cour constitutionnelle so nyawa tsã vɔe. Nye ŋgbɔ vɔ de enuwo wa. Womɔ ɖo esenua be ɖoɖo dzi o. O kpa de enuwo wa de woawoe nyi enu kewoe enyi enu ke kpɔ mi la kpɔ ke enyi enu ke ye le nyi veve ɖe ne mi réseaux sociaux be nya ya kudo tɔ wa ne nya kpɔ bena ne mia kpata keke mi bɔe le gblɔ nya ɖeka dans une même direction be enu ya de mi ma te nɔ dakɔ gasia game be la nɔ leke o mi ma te nɔ dakɔ ne nu ya va nɔ leke ela dɔn mia dzi wu be de candidature be nya wa de candidature unique be nya mu le répondre ne de kpe o la enu ke le dzi be nye nya na mɔ le se nu ke le gblɔ agɔme o lo. Nɔvi todzinɔtɔ. Voa candidature unique be nya nkpɔtɔ le gblɔ kpe be mu le apporter solution ne problème de kpe o. Allo. Allô, bonjour. Bonjour. Aha, nyanya ɖeka ko ŋdagblɔ madame Ameganvi. Bɔkɔ, na ŋkɔ we. Enye yavi muso adogbɔm. Aha, ayɔvi ɔdeku ate da le radio agbɔvi ɖe. D'accord, nfe. Ɛhɛn, mi le ɖo to. Ele gblɔ be candidature unique mu nyi solution ne miabe problème o. On est d'accord avec elle. Mais fifia n'o yi sugbɔ aɖe encore enyi solution ne fi ku nu ko keke ebele gblɔ. Nuke parade ke wokpɔ ye wola te éviter be nu ke dzɔna sã ŋgba va dzɔ ke o. Akpe na mi. Mi dakpe. 91 09 71 71. Mi la di be Isabelle de ɖo nya ŋuti vitukui ɖe kpɔa ne míabiɔ míabe mɔɖaŋutɔ tɔ abe bana mi ha gbe ɖeka ale be míabe amekpekpea ba te gbɔn vi ɖe. Mele gblɔ bena de ewɔna si be ayawovi. Ewɔna si gbe be de ame sia ame ɖo ebe point de vue so nyanti kɔa ame ɖe kpekpe le dzi la dzo le be point de vue dzi o ye mu nene wa leke mu de nua gɔme ɖo fifia. Normalement, aƒetɔ ayɔvi ma gba te poser question ya dom ke o ne gba le poser question ya dom le gblɔ bena de la candidature unique n'est la solution à aucun problème. Bon, abe de afi ke problème alea de ye nyi condition be eye mia katã mi la nɔ du la biɔ magba te nɔ biɔ nya ke de c'est-à-dire que c'est l'unicité d'action pour avoir les meilleures conditions que je n'ai jamais dit que la candidature multiple est la solution au problème. Je n'ai jamais dit ça. J'ai dit que miakpata keke wa de mi la boro tu ne miasɔ xɔ meilleure condition bena de esɔgodoa de enu yɔ. Condition nɔnɔme nyuietɔ. Do ɛhɛn keli enu ne miakpata. La dɔn mia dzia. La dɔn miakpata mia dzia eye nyi kemi la kemi bɔ ɖo dua ne miawɔ ke. Ke mi la ve nɔ perdre mia be temps, la ve nɔ dzi candidature unique ke mi gate kpɔ wa ɖe. Vɔ ŋu ne mi bɔ ɖo du ye mi sɔ xɔ meilleure condition wa ɖe, ela dɔn mia dzi wu enya ke mi le gblɔa ye wa. Donc, je n'ai jamais dit que la candidature multiple est la solution ne problème ne mia be problème o. Je dis que fédérons nos énergies pour avoir les meilleurs, les meilleurs, ah, peut-être, onya be de, peut-être be ke mi le gbe de gɛnkpe mia, o ble tso ne gbe fasi gbe mia la se. Ah, oh. Oui. Do. Donc, ne le de le ke le de nua gɔme ɖoa, ne le se gɔme nyuie, ma gba nɔ biɔm question o ɖe. Enu ke le gblɔ ye wɛ. Candidature unique be nya ya, ça fait plus de 3 mois ebele. 3 mois wa ne ɖevi ke sɔe fifi sɔ do condition dzia ɖe mi ma kpɔ ta ne ɖewo atete kaka na fifia. Epe na de ya.